Buenas tardes, señores. Hasta ahorita no se ha puesto bueno, nomás sacamos una. Bueno, Felipe sacó una corvina como de 1,5 kilos, 2 kilitos más o menos. Y pues mira, ahí llegó la curvina. Ahí está Jalepe. Ahí está el cuñado. Aquí está el padrotón. Señores, pues todo lo queda lido. Vamos a ver si más tardecito ahora sí se arriman. A ver si se arriman un poco más. Aquí transmitiendo desde un punto secreto. Grupo de pesca Los Saladitos. Ánimo, raza.